راني هنا معكم aujourd'hui pour faire un pain au yaourt nature. C'est un pain très très léger, يوالم مع الشوربة، يوالم même شغل خبز الكوشة، même تقدروا تاكلوه في l'après-midi مع شوية زبدة ولا. Donc pour commencer, هاوليك عندي deux pots de yaourt. هاوليك le pot ديالي نحيت منه ال yaourt et je vais mesurer به les ingrédients. Donc ici راني نحيتو، j'ai deux pots de yaourt nature. نبدا بهم. Après je garde le pot. Le pot هذاك نكيل به. عندي encore un pot de lait. Le lait يكون tiède. نكيل به. Un pot d'eau كيف كيف l'eau tiède. نزيد الزيت ديالي un demi pot. نديرو les liquides en premier ومن بعد نجوزو les solides. عندي une cuillère à soupe تاع سكر، deux cuillères à soupe, plutôt une cuillère à soupe تاع levure boulangère. Voilà, نخلط les ingrédients بيناتهم. Après, نزيد la farine ديالي pour obtenir une pâte molle. هذه هي les liquides. دوكا نبدا نزيد la farine بالعقل jusqu'à obtention d'une pâte. تكون la pâte شويه molle طريه. Voilà, à cette partie نزيد ندير الملح l'équivalent d'une cuillère à café. ونزيد un paquet تاع levure chimique. نخلط ونزيد la farine بالعقل. حتى j'aurai une pâte ما تكونش جاريه بزاف وما تكونش يابسه. Voilà, نزيدو بالعقل. Voilà, مازال نبدا ندير يدي دوك. Voilà, c'est un pain très très léger, on dirait القطن. Voilà, زيدو بالعقل. Voilà, ça demande pas de pétrir, donc c'est pas la peine نعجن la pâte ديالي، juste نطمها شويه. Voilà, هاي بدات تيبس، تشد روحها plutôt. Voilà, هاي نطمت la pâte ديالي كيما راكم تشوفوا فيها طريه، ما ندخليهاش يابسه بزاف. نحيها، ندير شويه farine في le plan de travail ديالي ونسيي نطلقها برك شويه، ماشي حاجه، ندلكها à peine, pas vraiment، قسمه طم روحها شويه، تشد روحها، راه déjà en elle-même راهي طريه la pâte, donc c'est pas la peine تزيد. راكو تشوفوا la texture كيفاش، vraiment elle colle légèrement. Donc هذه هي la bonne texture. Voilà, نخلي la pâte ديالي vraiment à peine، يا ما تكسروش راسكم بزاف في العجين. Donc vraiment à peine طريوها شويه. انا pour moi c'est bon، راهي مليحه la pâte. نحطها نخليها تخمر juste après نفاصونيها ونخليها تخمر شويه. Voilà, la pâte elle a levé, خمرت. نحيها. Voilà. راكم تشوفوا طلعت bien. نبدا, il faut dégazer. راني ندير شويه farine في le plan de travail ديالي. Je dégaze la pâte ديالي. Voilà. ونبدا نفاصوني. Je façonne le pain ديالي. كل واحد كيفاش يحب يديرو. تقدري ديريه en forme normale, تقدري ديريه en boule, ça dépend كل واحد كيفاش. انا اليوم راني معوله نديرو en boule. نديرو هكذا, نحكم un moule, je le farine. Voilà. وندير le pain ديالي. Je vais faire des boules, نخلي des espaces بيناتهم. وتشوفوا كيفاش حنديرو. انا درتهم des boules كيما راكم تشوفوا, ونخليهم يخمر une deuxième fois. ومن بعد ندير لها les œufs, jaune d'œuf, ندير لها شويه جلجلان, sinon حبه حلاوه, جلجلان, سانوج من الفوق, وندخلها طيب. من نخليها تخمر une deuxième fois. Sinon نعطيكم une deuxième forme. هاي ليك, نحكم نقطع 3 pâtes هكذا ونسيي نحلهم هكذا حربوش. Voilà, نحلهم حربوش sur le plan ديالي. ومن بعد نسيي نجبدهم هكذا طوال ونديرهم نغلقهم هكذا. Voilà, je fais la même chose pour les trois. Voilà, هاي ليك la deuxième forme. كيما درتهم les trois, نسيي نحكمهم بين ثلاثة ونزير عليهم et ça fait une fleur. Voilà, pareil, نعبز هنا bien au milieu, نسيي باش تشد روحها ويلصقو. Ça fait une fleur. Ça c'est la deuxième forme. كيف كيف ندير لها, نخليها تخمر une deuxième fois وندير لها les œufs, jaune d'œuf من الفوق, شويه واش عندكم كيما قلت لكم, وندخلوها طيب في un four chaud à 180 à 200 degrés pendant 20 minutes à 25 minutes. ومن بعد غير يطيبوها راني نوريه لكم. Voilà, le pain ديالي راه واجد كيما راكم تشوفوا. Je vous dis pas الريحه اللي راهي لهنا في الدار. C'est un pain, شوفوا, très très moelleux. Voilà, il est vraiment très très moelleux. Voilà, je vous conseille vraiment ديروه. هم les deux formes اللي درناهم قطن للداخل. هاوليك راني نقسم لكم باش تشوفوا. Voilà, قطن, il est juste parfait. Vraiment, je vous conseille ديروه. Il est très facile, ما تعجنو ما والو, avec quelques ingrédients, pas beaucoup. Voilà, c'était la recette d'aujourd'hui. À la prochaine, Inch'Allah, avec plus d'autres recettes, Inch'Allah.